kami sakit, sembuhkan penyakit-penyakit kami zahiran wa batina. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, jadikan pesantren ini pesantren yang penuh dengan keberkahan, Ya Allah. Siapapun yang hadir di sini, yang datang menimba ilmu di sini, Ya Allah, mereka mendapatkan manfaatnya, Ya Rahman, Ya Rahim. Jadikan anak-anak santri ini, Ya Allah, yang saleh dan salihah, yang berilmu, nanti mereka akan menjadi ulama-ulama, Ya Rahman, Ya Rahim. Berkahi tempat ini, Ya Allah, berkahi tempat ini, Ya Allah. Jadikan tempat ini tempat turunnya rahmatmu, ni'matmu, barakahmu, Ya Allah. Berikan cahayamu, Ya Rahman, Ya Rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والطاعون والفتن والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا آتيه خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Secara selingan sambil makan bersama kita tampilkan grup nasyid dari Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ulun gerak langkah, lun pemesanding, ulun peiring, pemeserta, lun jak menuntut masa depan yang cerah. Ngan ilmu Allah, hudib bahagia. Tajam meruno kaniba agure bebutu mire nyan dosa kata taja udaya hudip tak pepa mangat terarah han sesat kata umunyo bek sia-sia yang kebile Allah Ta'ala tak berguna hairakan niba jalan agama tubuh hudip jero senang hana melanglang fengfo ilme betaba sajan yang pedang hudip kata oh pemuda getanyo harapan bangsa
ta junjung ta mepayung ba'ulama sabi Allah pelindung nepina ubina bala ulun graalangkah lun pemusanding ulun peiring bemeserta lunjak menuntut masa depan yang cerah ngan ilmu Allah hudib bahagia tajamuruno kaniba agure bebut temire nyandosa gata tajaudaya hudib tak pepa mangat terarah han sesat kata umunyo bek sia-sia yang bila Allah Ta'ala tak berguna hairakan tiba jalan agama tubuh hudib jauh senang hana melanglang fengfo ilme bertabasajan yang pedang hudib kata ilme oh mati yang penganggata yang perintan kat dalam syurga senang hudib di dunia akhirat pim bahagia lake izin baaya lake izin ba poma ridha ayah ngan poma gata hudib bahagia nume doa ke kamu lam rantau bersejahtera nume doa ke kamu berjud ke ulama ulun graalangka lun pemusanding ulun beiring bemeserta lunjak menuntut masa depan yang cerah ngan ilmu Allah hudib bahagia